O matou loto auata, o oe e auafi e ai, maluena aia ia mama. Matou te olioli ai, foai mai le loto fou, le loto lava e lelei, foai mai le loto fou, le loto lava e lelei. Ne i naunau atu i matou i mea a le tino nei, ia fiafia ia Iesu. Ua fiafia lava le loto e faatalofa atu i le suafa pele o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. I le toe sosooina foi lenei o le tatou polokalame ua faaigoaina o le Faavae o Aiga. E fia faatauaina i le aso lenei le fuaiupu lea o le talalelei na auina mai i le lagi. A sweet, sweet message from heaven. Amen. I le molimau a le Evangelia a Luka i lona mataupu e 2, i le fuaiupu 14 e faapea, O le viiga i mea aupito luga, ma le manuia i le lalolagi, o le finagalo alofa i tagata. Amene. Glory to God in the highest heaven, and on earth peace to those on whom his favor rests. Amen. Ua tatou i ai nei i le vaitau o le Kerisimasi, ua tatou faamanatuina ai le soifua mai o le pepe, o le sa valoia mai e le perofeta o Isaia. Amene. A o le a la le talalelei lea na auina mai i le lagi? A o ai foi na faailoa pe na auina mai ai? Glory, hallelujah. Fai mai o leoleo mamoe, o e sa leoleo mamoe i le vao. A o le pō tonu lava lea na fanau ai Iesu le Faaola. Amene. Fai mai o le aso nei ua fanau ai le ai o Tavita, lo outou Faaola, o le Alii o Keriso. Fai mai o le faailoga lenei e iloa ai e outou le tama o lo o ʻaui i le ie, fai mai o lo o taoto i le falepovi. Amene. Fai mai ona faafuasei lea ona faatasi mai o le au agelu ma vivii atu ia te ia. E pei ona taua mai le fuaiupu e 14 o le tusi lava lenei. Fai mai o le fefefe po o le matatau tele o leoleo mamoe i le pupula faataaliolio o le alii. Na mafua ai ona latou o e saili ma se i vaai le faailoga e iloa ai o ia. E pei ona taua mai e le agelu. Amene. Taatia ia la mea uma na tutupu i lea pō, e pei ona molimau ai le tusi lava lenei. ae o lo o fia tulituliloaina le talalelei lea na faailoa mai e agelu. A o le a foi lona uiga ia te i tatou? Pe a faatusatusa atu i le fanau mai ai o Iesu, fai mai o le Mesia lea na valoia mai. Praise God. Fai mai ua oo le maualuga o le viiga i le lagi, i le nofoalii o le Atua. O lona uiga, o le mamalu ma le matautia, aemaise ai o le silisili ese ua faatumulia ai ma le lalolagi. Fai mai ua manuia uma atu ai ma i tatou o e o lo o faatalitali i lona soifua mai, aemaise o le manuia e pei ona faamanuia ai o le Atua iā Aperamo, o lo o taua i le feagaiga tuai i le Tusi o Kenese, e oo mai i le gafa o Tavita, lea e fanau mai ai le Mesia o le Faaola. Amene. O tagata uma foi na alofaina ma ua fiafia i ai le Atua. Amene. Fai mai o le ala foi lena na faailoa ai i leoleo mamoe le talalelei, auā foi o le aai lea na fanau ai Iesu Keriso le Faaola, o le aai o Tavita. Ae manatua foi o Tavita sa avea o ia ma leoleo mamoe, a o le i avea pe faauuina ai o ia e fai ma tupu iā Isaraelu. Aleluia. O le ata manino lea o lo o reveal mai e le Feagaiga Fou, o lea ua taunuu iā Iesu Keriso. Fai mai o le leoleo mamoe lelei, o lo o taua mai e le Evagelia a Ioane, o ia foi o le tamai mamoe o le Atua. Fai mai o le tamai mamoe e leai se pona, e leai se ila, ae fai mai na te aveese i agasala le lalolagi uma. Praise God. Glory, glory, hallelujah. Fai mai le tala, ina ua toe foi leoleo mamoe, mai ua fai la latou vivii ma faafetai i le Atua, ona ua mua'i faaali atu iā i latou le fanau mai o le Faaola, o le Emanuelu, pe a faamatalaina, ua iā te i tatou le Atua. Amene. Fai mai, ua fanau mai le tama, ua foaina mai le atalii, fai mai o le silisili ese, o le faipule, o le Atua malosi, o le Tamā o le faavavau ma le Berenice o le filemu. Amene. Fai mai o lona Malo foi e i lona ua, auā na maliu mai o ia ma le Malo o lona Tamā. Aleluia. O ona faalupega po o faalagiga uma na o Iesu Keriso, atoa ai ma galuega uma na te faia e pei ona auina mai ai o ia i lalo nei e lona Tamā. Amene. E ui ina faatauvaa ma matagā le auala ma le nofoaga na soifua mai ai, ae fai mai o le ala foi lena na teena ai o ia e lona nuu ma ona tagata. Auā na faapea o lo latou tupu e afio mai i ao o le lagi, e faafeao mai e nofoa afi ma kariota. Amene. Peitai, ua na o se fale povi ma se ie na ʻaui ai o ia, o se auala maualalo, o se faataitaiga lelei lea mo i tatou, ina ia tatou maua le loto maualalo, ma talia o ia e pei o le auala na soifua mai ai. Auā fai mai o lalo e saili ai malo. Amene. Ua le o se tupu e sau ma ni taua, o ni misa ma ni fevaevaeaʻiga, ae ua na o se tupu e maliu mai ma le filemu. Glory, hallelujah. Auā o ia o le tamaʻi mamoe o le filemu, o le tamaʻi mamoe e le pona, e leai sona ila, ae fai mai ua ia aveese i agasala le lalolagi uma. Amene. O a mai la oe ma lou aiga? Faamata o tatou fai viiga i le mea e gata ai viiga o le Atua. Amene. Faamata o sao foi le motive o lo o e faia ai viiga i le Atua. O lo o sao pese o lo o e usuina, pese faaleagaga, pese lagi faamaualuga ai viiga o le Atua, ae le o pese faasale-mausau e pei ona taatele mai ai pese faalelalolagi nei. Amene. Fai mai ia faapaiaina o tatou tagata, tatou te faamaualuga ai viiga e lagi i le leo malie, i le mamalu ma le matagofie, ina ia faamanuina ai le Atua soifua. Auā fai mai e afio o ia i le mea o i ai viiga, auā ua na o ia e fai le viiga ma ave i ai le viiga, O mea uma foi e fai ma anava e alalaga ma vivii atu. E paia le Atua e mamalu e mamana. Amene. Tago e aumai se uso, sou uso a tagata, se tasi o lou aiga, e te lua ave faatasi le viiga ma worship atu i le Atua, auā o Ia o le Atua e tatau ma ono mea i ai le viiga. Glory, hallelujah. Vaaia soloia i lalo se pa vaeloto o lo o punitia ai se agaga, ona o lo o saisaia i le alii o le lalolagi ma ana mailei. Faamagalo i se uso o lua masesei i lau viiga i le Atua, aua o le viiga foi na ma le mamalu na soloia ai lalo pa vaeloto o Ieriko. Amene. Ia tuli ese Satani i lau viiga, ma tautau ai le suafa o Iesu, le pepe o le Kerisimasi, auā o lona suafa e silisili suafa uma lava. Amene. Tago e aumai lou aiga. Faapotopoto uma lou au aiga. Tatou o e saili le nofoaga moni o lo o soifua ai le Faaola. Aua ne i saili atu i ni fale kalapu po o ni pati o aso fiafia, auā ua masani ai le toatele i aso faapenei. Amene. E le gata ina taumafa ai le ava malosi, o le tapaa ma fualaau faasaina, a o le influence ai foi le social media, faataitai TikToks, o le Facebook, o ata e le tatau ona matamata ai. Ua o foi i fale e fai ai le tuinanau tulou, o se luitau mo oe ma au. Tamā, tinā, uso, tuagane, tama ma le teine, o oe ma au o fanau a le Atua. Fai nei loa sau filifiliga tatau. Saili le Atua manu o mafai ona maua o ia. E ala iā Iesu Keriso le pepe lea na saili ai leoleo mamoe, auā o ia o le leoleo mamoe lelei. Tuuina atu e ia lona ola e suia'i mamoe. Amene. Vaai saili mai tāua e le Atua, a o lo o tāola pea i le agasala. Amene. Vivii i le Atua i aso uma lava, a o tatou i ai i le manava ola. Auā na o le pau lea o le galuega o lo o faia e agelu i le lagi, o le fai o viiga o le Atua. Faaaoga tatau o tatou tagata atoatoa e auauna ai mo ia. Fai mai Salamo nei loa, talitonu ma le faatuatua, ua na o ia tatou te maua ai le ola, ia ola faapaiaina, vaai lou aiga e faavae i le papa mausali o Iesu Keriso lea, o le Faaola na maliu mai mo oe ma a'u ma i tatou uma, na ia tatou maua le manuia ma le ola e faavavau i le suafa o Iesu le Tamai Mamoe. He is a lamb, and a lamb stands for Live as my Bible says. Fai mai ia e ola faapaiaina ma ou ola faapaiaina, e pei ona fai mai ai Afioga Paia a lo tatou Atua. I le suafa o Iesu. Amene. Faafetai tele Tamā i lau upu lea ua matou molimauina i lenei aso, aemaise o le talalelei na auina mai mo i matou, ua fai lea ma faamanuiaga i o matou loto. Faafetai i mea uma lava i lou tamaoaiga so o se ala, i le tino, le mafaufau e sili i le agaga. Faafetai i le pepe lea o lou alo pele o Iesu Keriso, ua matou faamanatu i lona soifua mai, auā se leleiga mo le lalolagi. Faafetai i lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili lea. Tamā, faamagalo i matou uma i le toto paia o Iesu Keriso i le tamai mamoe. Ia faamagalo ma faamamaina a matou agasala uma, o agasala ua matou faia ma le mautinoa ma le lē mautinoa. Lona toto paia e mamā ma magalo ai, aemaise o se auaunaga ma se gagana ua le tautamalii i lau faafofoga lo matou Tamā. Faamanuia i au auauna totofi, o ao faalupega o e o lo o nopiai ai so o se fatafaitaulaga. Ia i ai pea lau faauuga mana, le tofa paia ma le faautaga loloto mai lau Afioga. Faamanuia i lou aiga o le talalelei, o le tino o Keriso ma le aiga o le faatuatua. Faamanuia lenei auaunaga i le Global Kingdom i le faatonu ma le faletua aemaise le nofoaalo. Faamanuia i so o se ministries aemaise o platforms uma o lo o talai ma folafola ai lau talalelei. E faamanuia foi so o se tasi o mafuta mai, ia aiaina ma manumaloina se agaga mo oe ma lou finagalo. Faamanuia i lou nuu Isaraelu aemaise Palestina. Ia matou maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia, i le alofa ma le agalelei mai o oe lo matou Atua. O la matou tatalo lea, faatasi ma tatalo lilo uma i o matou loto ma manatunatu taitoatasi. Ia alofa ma talia mai, Suafa pele o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ua matou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Merry Christmas and a Happy New Year to you all. Love always and God bless. Shalom, shalom. Dawn is slowly breaking. Our friends have all gone home. You and I are waiting for Santa Claus to come. There's a present by the tree, stockings on the wall, and knowing you're in love with me, it's the greatest gift of all. The fire is slowly fading. Chill is in the air. All the kids are waiting for children everywhere. Through the window I can see snow banks above. Knowing you're in love with me, it's the greatest gift of all. Just before I go to sleep, I hear the church bell ring. Merry Christmas, everyone. It's the song it sings. So I say a silent prayer for creatures great and small. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift.